Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti plano darenan inton baro atawan nanang? Agloto kano dito'y balay. Dito'y kaming tungarod amaki New Year nanang. Da kayo ano mayat kayaw. Awan mo dakas na. Mayat kami nanang. Sigurado adakkel ti budget dakit. Makaramanda tao iti naimas. Jak amaw no mano ti budget da. Awan mo imbagada kanyak. Sigurado nga agpalit yun dagita nanang. No adda kwartayaw, di nayunan nyo ti budget da. Ay nawaw, saanan nanang? Sigurado nga adda kwarta dagi jay. Andya, Una, tagpadadamat nga adda trabaho na. Saan akas kada kami kinilakay ko? saan aga puta adda trabaho da adwa, ket adu ti kwartada. Adu mo lang ti paggasgastusan dagi jay, paulain anak ko. Nanang mat, uray di da ibaga, amuklatan adakkel ti urnong da. Kaano agpurchase kay ti luto tayo intun baro atawan? Paulin, bakit? Ay nalakay, saanan amasapul nga aggastos tayo. Ay no, kanya nga ti luto tayo. Makipangan tayo latan iti ayan dananang, agluto da kano ijay. Sigurado at ikabsat mo man ang taggastos. Ado ti kwarta dagi jay, si kakit di mo't. Wanangam nakababayin mo, no kanayunan tayo. Imbes amaragsakan ka tamakatipid tayo. Kastapay laang tibagam kanya. Ay nawaw ka dulpo. Adamot kwarta tayo. Oray simple lang ngamin amakan ah. Yak kayat ti simple laang. Anya? Sigurado nga ado ti makan nga iluto dananang iti ayanda. Amangan no adda pay lechon ah. At least ijay, makaraman tayo iti naimas. Itad mo nga rog kadakwada ti kwarta nga ipurchase mo kuma. Tay sudan ti makam mo. Ay dagulit ka mat dulpo. Saanin ko naklangaruden? Isudan ti makaam mo. Bakit? Dito'y kanong agbaro at awan damanang Pauleng. Awan matdakas na di talakay. Masapul anayunan ta ti budget. Talo dalaang mat. Ni Manang Paulen, ni Manong Dulpo, kanti ka anakanta. Sa bagay mo't kiddi ah. Aywan gayam. Inawagak ti gayam ko kat ada kano ti available alit chonda. Mangi-reserve ka nga rudan ah, bakit? Di basit laang siguro ti gatangan tayo anya. Wen, bakit? No anya ti umanay ang ti budget ta, isulatan ah. Tinapatag kat ada pagsasangwan tayo. Agpakada kami, narenan ading ko. Agan-anad kayo, manang? Agyaman kami iti makana. Nabsog kami, kanada pa'y take out me. Awan ang yaman na, manang. Inton umay atawon to manin Wen ah, no adda budget tayo, manang. Adda, da kayo pa'y laang mataya. Anya? Ti kayat ko asawan, da kayo pa iti maawanan iti kwarta, kat adda trabaho yung agasawa. Amangan no din ni amaw kat milyones matgaya man ti kwartayo ijay bangkaw. Anya ti makunam iti diskarte, puldok. Nakababain, bakit? Na, talaga ka di adi mo maawatan ti bagbagakan ka? No saan lang ay mawag ni nanang kanyak? Sa anak nagpakita ijay? Ay nawaw, di ka makauawat mo't. Awan nga rod budget tayo. Adda budget tayo. Talaga laang adi ka makontento. Tunggal adda okasyon kat kaya't mo abong ka amin. Basol ko pa'y gayam ita. Anyan tulaangan ti panunutan ti pamilyam kanyak. No kanayon ama iranranod tayo. Ang mga no panunutan da asado utak. Ay aguli magkandol po. Nagadulakit din ngay bagbagam. Pudnungot ngamin.
Nakababain no da tayo akanayon ti mayran ranod. Ibirbiro ko lang arudan tapno saan tayo nga aggastos. Kasta pa'y laang mat ti bagam kanya. Kasangay ti anak ta inton mayo, Renan lakay. Un nga raw bakit? Nagpartak ti pa naglabas na daw. Anya nga tati iluto tayo. Sikaman bakit? Agluto tayo no agpakater tayo. No agpakiter tayo, sigurado ang manginaan tayo. Ngam saan tayo mat amabanog nga agluto. Sikaman no anya ti planong bakit? Ay amukon, kasaritak laang ti kasinsin ko ang nalaing nga agluto. Sino ang kasinsin mo? Ni Jenny lakay, nakitkita mo day jay. Ay win! Jay vlogger ang kasinsin mo. Wan lakay, adu ti amuna day jay aputahe. Isulaangan ati tangdanan tang agluto tapno makatipid tayo. Saludsudam, ano man ti tangdan na tap na mota? Wan lakay, kasaritak to. Sigurado nga umanugot day jay. Sa dino tinagapwam, Lile. Iti ayan ni kasinsin Jenny, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan ti kasinsin mo. Ada nagsaritaan may. Isu nga min ti tangdanan mi nga agluto iti pagsasangwan tayo, inton kasangay ti apuyo. Ay wun, kasangay ni Jeric inton mayaw. Isu ti isagsaganaan mi, nanang. At dapay kwartayo aya. At damat basit, ananang. Amumi nga adu ti paggastosan mi, isong agtip-tipid kami. Wun anak ko, no anya ti umanayan ti budget yo, isu ti anusan tayo. Wan, nanang. Gumatangak tulaangan iti balon, tasyakon ti agdecorate iti venue. Makatipid kami no i-DIY mi, nanang. Ala, ibagam to nga road no kaano, tatumulong akmo tanak ko. No kasta, agluto kayo inton kasangay ti kaanak ha? Win manang. Amangan no mabalin nga igiddan tayo met ti kasangay ni Gerald a kaanakam. Ha? Anyat kayat mo sa win manang? Igiddan tayo ni Gerald. Mayo met laang ti birthday na dayjay. Tapno double celebration. Tapno makatipid tayo met laang ano mamaminsan ti selebrasyon. Mabalin bait. Ngam saan ka sigurado nung manugot ni Lile, manang? Napikit din na saan? Para met iti kaanakan na. Tapno mapadasan met ani Gerald ti ag-birthday. Kasaritak pa yung umunan ni Lile, manang. Noon niya ti ibagana akat iso ti masurot. No apay ngamin ang masapol nga igiddan mo iti birthday ni Gerald, ti birthday ti kasinsin na. Ay nawaw, mayo met lang ti birthday ti putot mudol po. Kahit anya ko maita numayo. Oh, di sikat ang gastos. Nakababay hindi kasta. Agraman birthday ti anak mo. Sa bali at tao ti paggastusan. Abusado ka matlaunay. Kapsat ko met ni Renan. Uray pa'y kabsat mo ni Renan. Amumlat ta ti limitasyon mo. Nang runa kat ada asawa ti kabsat mo. Nagadula ka ngay bagbagamong. Ada ka diintad ni Manang Pauline nga inayon tayo iti budget para iti makan lakay? Awan mo't nga rod bakit? Ay nawaw, apay ngay nga awan. In-text ko itay, kat ti reply na. Datapay laang ka no ti makaam mo. Anya? Jakman amo kan manang ko. Makigiddan datap no makatipid tayo kunana. Ngam sulo ta gayam ti gastos. Day tanga rod bakit? Mo saan tamot nga umanugot iti kayat na. Sigurado agumura day jay. Isu dala ang gayam ti makatipid ano kasta. Ipagarop siguro ni Manang mo nga adu ti kwartata isu akasta. Free rider meten akanayon. Pudno launay bakit? Sapa imanugot tan iti kayat na. Nakababain ti kasya nga inaramid mo itay, Pauline. Ay nawaw, anya tinakababain nanang. No agsasao ka iti sangwanan dagiti bisita, ket kasla si ka tinaggastos. Awan matimbaga asyak tinaggastos nanang. Saan mo nga imbaga? Ngam kasla iso ti kayat mo asawan iti speech mo. Ni nanang mo. Sensitive ka laang. Nakababain mo't iti ipag mo. Na out of place pa yan di anak da. Kasla ti anak mo laang may tinag-birthday. Agpud no kayo man kanyak nanang. Addan samot paborito yung apuyok. Nay,
Awan Iti kasta pa nagsasauyo, kat amuklatan nanang. patas laang ti trato kadagiti apaw. Ti kanyak laang kat amwam ti lugar mo inton sumarunaw. Tapno saan anak kababaen ti pamilya tayaw. Iti ayan ni nanang ti pag-birth dyan ti anak talakay. Mabalin na tama, bakit? Jak kayat ama pasamak ti napasamak idi napalabas atawan. Napatag ti kaanakan ta kanyak ngam jak magustuhan ti ugali ti kapsat mo. Mawatan ka, bakit? Agbain mo't siguro no iti ayan ni nanang ti pangisilibraran tayo. No daduma kita pusadong aminan ni manang. Free rider matan na kanayaw. Day tangarod lakay. Idi napalabas atawan kat na out of place mo't ti anak ta. Ipilit na ngamin nga iso ti agpaayayam kan ag-MC. Anya ti kunam, Lili, anak ka. Dito'y balayo pay laang ti pakaangayan ti kasangay ti apuyo nanang. Iti balay da katugangam ngay. Jakon kayat ama pasamak manen, tinapasamak idi napalabas atawan. Akasla ni Manang Paulin tinaggastos nanang. Ang mga numakigiddan damanen, kat da kami ti agrup-rupa a free rider. Free rider, kunam? Free rider as in, mairanranod, kat awan mat tinaitulong da. Saan mat kit di ati kaanakak ti ayan ti parikot, nanang? Ti ugali ti kabsat ti asawak, ti kagurak launay. Maawatan ka, anak ko. Inton umay alawas, agdalos tayo dito'y balay, nanang. Rogya kun ati agdalos, tulungan daklaeng nunawaya kayaw. Anya ti kunam renan? Iti ayan ti katugangam ti pakaangayan ti birthday celebration ti putot mo. Wan manang. Ay nawaw, apay nga ijay ngay. Tay sumat ti kayat ni bakit kaw. Talaga mo't day jay alili Amo ka, di na kayat maigiddan ti birthday celebration ti anak ko. Madimot nga min timpakita mi dinapalabas atawan. Ha? Anya ti di yun nagustuhan aya? Na out of place ti anak mi manang. Kan nagsasao kay di kat kaslada kami ti free rider. Kada kami mo tinagastaws. O di saan lang? No di na kayat, saan mi nga ipilit? Grabe kayo mo't iti kaanakan nyo. Si katen ti parikaw manang. Dahil nga ugalim ti maday. Anya? Agdan to aldaw dagita nga agasawa. Kawawid mo lang. Napudot ti ulom. Apa ya? Amo ka, di da kayat mairanod tayo, iso akas jay ti inaramid da. Ayunay kan bakit? No ti kasangay man ti dakdakamatam. Pangaasim ta agmubuon kan bakit? Ay nawaw. Husto lang tinaramid ti kapsat mo. Tapno saan tayo matlaang amairwam a free rider tayo akanayon. Kinaimot ti kasjay lakay. Apay kung mangagsakit tinakam mo. No para kanya, husto lang tinaramid da. Tapno surusuruan tayo matitumakder iti bukod tayo asaka. Hay, jakamukan ka. Sana mabalin atong palbiag at free rider tayo itinagrigregatan ti kapsat tayo. No kasjay ti kapanunutan tayo. Awan kasanong agprogreso ti biag tayo. Awan mo't damanang Paulin lakay. Di na sinumbatan ti awag ko bakit? Ay nawaw, apay ka no? Gimura laki di dahi jay. Iti anya aga po agumura ngay. Awan mo't dakas nga aramidin tayo kadakwadakat. Ta saan igidlan ti kasangay ti kaanakanta? Day talaang ti makagapaw. Hawanan, nairwam mo't ni manang atong galad ti okasyon kat free rider tan. Awagan manen lakay, barang sungbatan na. Asino ti mo awag aya? Itay pa'y nga agun-uni ti cellphone mo, ngam di mo sungbatan. Tinalaing akabsat ko Ay nawaw, ti kabsat mo gayam. Katapa di mo sungbatan ngay, ang mga nuna patagti bagana. Saanan? Itan niya aga po asong batak pay laang ti awag da. Amok mat anababa ti panagkit-kita dagijay kada tayo. Agar aramid ka man ngamin iti iso bakit? Ha? Asino ti saan nga agsakit tinakam na iti kasjay nga aramidan da? Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangan da kada tao? Oho! Feeling biktima ka man ako nakon.
Iti anya agapaw adi kay napan iti espesyal nga aldaw ti kaanakan yaw, Pauline. Asino mat nga iti saan ang masakitan no kas jay laang nanang? Ay nawaw, dayjay laang ti pagsaksakitan tinakamaw. Una, ta free rider kami kano. Pudno mait a free rider kayaw. Tunggal Paskwa ken baro atawan ket dalili ken rinan ti aggas-gastaws tapno laang ada pagsasangwan tayaw. Ita kayat yumanan nga agiddan ti birthday ti agkasinsain. Gaputad da kwartada, isoda ti kanunungan niya. Awan ti kanunungak. Ti kanyak laang ket sorsoron nyo mat ti tumakder iti bukod yu asaka. Uray pa'y kapsat mo, saan anasaya at akitaan a free rider ka akanayaw ni iti nagrigatan da. Anya? No panunutom ana imbag, ada ti maadal mo iti imbaga ti kapsat mo, anak ko. Oho? Saan ada kas ti mangiranod iti kapamilya, ngam adala ta limitasyon, tapno saan kayo ang mairuwam. Kan sursuruan niyo ti tumakder iti bukod yu asaka. Ay, nawaw! No saan ang napagustuhan ti kayat mo, di mo guraan ti kapsat mo. Sursuruang kit di ti tumakder iti bukod mo asaka. Tauray bak ng ti kapsat mo, saan ang nasayaat nga isu akanayon tinamnamaam ang mangiranod ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.